welkom. Selamat datang semuanya. Ik wil ieder uitnodigen om plaats te nemen. Laten we deze dienst beginnen. Dan yang masih di belakang, De eerste zondag van het jaar. kita akan mulai ibadah ini Dat we minggu het samen pertama. mogen binnentreden met onze Heer. Amen. Kita masuk di tahun yang baru bersama-sama. Amen. Laten we in gebed gaan voordat we deze dienst beginnen. Mari saudara kita akan tundukkan kepala. Dank u wel, Vader God. Terima kasih Dank u wel, Heer, voor deze nieuwe dag, untuk hari Heer. yang baru, Voor de eerste zondag van het jaar, Heer. minggu yang pertama. Dat we mogen weten dat we dit jaar samen met u mogen binnengaan. Kami masuk di tahun yang baru Heer, deze dienst leggen wij in uw handen neer, Vader. Kami serahkan ibadah di dalam tangan. Van het begin, het midden tot het einde, Dari Heer. awal tengah sampai Dat u akhir. het leiden mag, Vader. Kira kau akan memimpin Met uw geest. melalui rohmu. Zodat er iedereen aangeraakt mag worden. Setiap dari kami dijamah. En we vernieuwd naar huis mogen Kami terugkeren. boleh diperbaharui. Dank u wel, Vader. Terima kasih Bapak. Dat u ons veilig hier naartoe heeft gebracht, Vader. Dat we veilig hier naar mochten komen. Terima kasih kau memimpin kami dengan aman. En dat we deze ochtend als uw gemeente u mogen prijzen en aanbidden, Heer. Bersama dengan jemaatmu kami menyembah Engkau. Wij stellen onze harten open, Vader. Kami membuka hati Om Tuhan u alle lofprijs en aanbidding te geven. untuk memuji menyembah Engkau. Om uw woord te ontvangen, Vader. Mendengarkan anak firman En deel te nemen aan het avondmaal. dan mau bagian di dalam. Dank u wel, Vader. Terima kasih Voor Bapak. uw
Terima kasih atas setiap bimbinganmu, Dank u wel, Heer, voor uw leiding. kasih karunia anugerahmu, En uw liefde en uw genade. dan rahmatmu yang selalu baru setiap En hari. uw werk, uw werk, Heer, dat elke keer Dan vernieuwd is. biarlah setiap pujian penyembahan kami Dat elke lofprijs en aanbidding die menjadi wij dupa yang harum. dat het mag zijn als een Dan reukoffer. kami percaya Bapa Engkau En wij geloven, Vader, menikmati akan setiap pujian dan penyembahan dari anak-anakmu. dat u heeft mogen genieten, Heer, van al onze lofprijs en aanbidding. Nah, kami percaya Engkau bertakhta di atas setiap pujian penyembahan. En wij geloven, Heer, dat u daar aanwezig bent, Heer, tijdens onze Dan lofprijs en inilah aanbidding. setiap kehidupan En kami. dit is onze leven. Kami ingin duduk diam di bawah kakimu We ya willen Tuhan. stil gaan zitten aan uw voeten. Dan biarlah Engkau berbicara melalui hamba-Mu En dat u, Heer, zal spreken via uw dienstknecht. bersama-sama dengan vertaler, Samen met de vertaalster. sehingga setiap perkataan semua itu keluar dari hatimu. Dat elk woord dat komt, Heer, enkel alleen vanuit Dan uw kami hart. boleh diberkati ya Tuhan. En dat we daarin gezegend mogen worden. Sebelumnya suci kuduskan kami, ampuni Maar kami wilt u ons, Heer, eerst ons vergeven. dari setiap pelanggaran ketidakpatutan kami En Tuhan. van alles, Heer, wat niet overeen is met die van u. Dari pikiran perasaan kami Van zowel onze hart en onze yang gedachten. tidak sesuai atas kehendak Engkau ya Tuhan. Dat, Heer, niet overeen is met. Berdoa juga Bapak untuk saudara kami melalui live streaming En Heer, we bidden ook voor hen die via de livestreaming ons volgen. dimanapun mereka berada, Waar men zich ook bevindt. pagi sore hari ini. Zowel in de ochtend, middag. Engkau juga akan menjamah melawat. Dat u ook, Heer, met hen zal zijn. Terima kasih Bapak, Dank u wel, Vader. kami siap En wij zijn klaar untuk mendengarkan firman-Mu om uw woord te horen. dan di dalam nama Tuhan En in de kami, naam van onze Heer, Tuhan Yesus, onze Heer Jezus, kami berdoa dan ucap syukur. hebben we gebeden, maar ook gedankt. Amin. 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 Silakan duduk Bapak Ibu. Neemt u plaats, broeders en Shalom. zusters. Shalom. Selamat pagi En goedemorgen. yang ada di Rotterdam. Zij die hier in Rotterdam zijn. Sebelumnya saya mengucapkan Als eerste kami mengucapkan selamat tahun baru wil ik u allen een gelukkig nieuwjaar wensen 2025 in 2025. dan juga bagi saudara yang mengikuti melalui online live Maar ook, streaming het geldt ook voor hen die via de livestreaming ons volgen. dan selamat memasuki kita di tahun yang baru ini. Wens ik u ook voor het nieuwe jaar. Di Rotterdam agak dingin saat ini. In Rotterdam is het koud. Salju turun tadi malam. Gisteravond was er sneeuw. Ya, luar biasa. Ja, Puji Tuhan. Ya, buitengewoon prijssport. kita ada di tengah-tengah winter, Ja, wij zitten in het midden van de winter. musim dingin, Een koud tijd. tahun yang baru In ini. het nieuwe jaar. Bapak Ibu Saudara yang dikasih Tuhan, Broeders en zusters, geliefde broeders en zusters. di dalam memasuki tahun yang baru ini, Als wij in het nieuwe jaar ingaan, tahun 2025, 2025, kita harus sadar moeten wij dus dan beseffen, kita harus mengetahui maar ook weten, bahwa Elohim Yahweh Tuhan dat Elohim Yahweh God tidak pernah bertindak nooit de stap gaat nemen of zal tanpa nemen alasan zonder redenen atau tanpa satu rencana. of zonder enige plannen. Ya, saya ulangi sekali lagi. Nogmaals, Bahwa Tuhan kita ini, dat onze God ya, Allah tidak akan pernah bertindak zal nooit die stap gaan nemen, melakukan sesuatu iets gaan doen, tanpa een alasan, plan maken zonder redenen tanpa rencana. of zonder wat voor plan dan ook. Ya, Allah bertindak God zal dengan satu rancangan, saudara. met een plan, Allah bertindak God zal een plan, dengan satu rencana zal handelen met een plan yang sempurna dat volmaakt is, bagi saudara dan saya. zowel voor u als voor mij. Itulah sebabnya, En daarom ya, firman Tuhan mengatakan, zegt het woord van God, yuk mari kita baca sama-sama ya. en laten we dat samen uitlezen. Kita membukanya di dalam Yeremia pasalnya ke-29 ayatnya ke-11. Ja, wij lezen uit Yeremia, Jeremia 29, Ja. vers 11. Yeremia, Bapak Ibu Saudara, En Jeremia inilah kunci is dari de sleutel ayat van het vers untuk di mana kita menyambut tahun yang baru ini. dat Bapak wij, Ibu, ya. het is de sleutel van het vers, zodat wij in het nieuwe jaar ingaan.
Dan ini mungkin sudah tidak asing lagi, En dit is misschien voor ieder van ons niet meer zo vreemd. ayat yang sudah mungkin Bapak Ibu sering membacanya atau mendengarnya ya. En misschien heeft u het wel eerder gelezen of gehoord. Saya akan bacakan bagi saudara Yeremia pasalnya ke-29 ayat yang ke-11. Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan. Ja, Jeremia 29 vers 11 leest uit. Mijn plan met jullie staat vast, spreekt de Heer. Ik heb jullie geluk voor ogen, niet jullie ongeluk. Ik zal je een hoopvolle toekomst geven. Yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Ja, ik heb jullie geluk voor ogen, niet jullie ongeluk. Ik zal je een hoopvolle toekomst geven. Dan ini Tuhan sendiri yang mengatakannya, saudara. En dit is wat God zelf heeft gezegd. Ya, disitat oleh Nabi En het is geschreven door profeet Yeremia. Jeremia. Ya, Tuhan mengatakan En God zei bahwa Tuhan itu mengetahui dat God weet rancangan-rancangan, de plannen, rencana-rencana de plannen, apa yang ada padanya mengenai kita semua. de plannen voor een ieder van ons. Dat staat al vast. Yaitu rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepada kita semua hari depan yang penuh harapan. Ja, ik heb jullie geluk voor ogen, met jullie niet jullie ongeluk. Ik zal je een hoopvolle toekomst geven. Untuk memberikan kepada kita tahun 2025 penuh harapan. Voor een ieder van ons in 2025 hoopvolle toekomst. Jadi nggak hanya tahun 2025, saudara, tapi untuk tahun-tahun yang akan datang. Niet alleen voor 2025, maar ook voor de komende jaren. Tuhan mempersiapkan En God heeft klaargemaakt, of gereed gemaakt, jalan bagi kita. een weg heeft Hij voor ons bereid. Tentunya En zeker ya jalannya Tuhan, is natuurlijk is het een weg van God. rancangannya Tuhan, Plan van God. rencana-rencananya Tuhan De plannen van God, yang harus die moeten kita jalani. die moeten wij gaan bewandelen. Kalau kita mengerti dan mengikuti jalannya Tuhan, En als wij willen, maar ook begrijpen de weg van God, yang Tuhan telah persiapkan, die God voor een Bapak, ieder van Ibu, ons heeft klaargemaakt, gereed gemaakt, broeders en zusters, kita akan menjadi pribadi-pribadi dan zullen wij een persoon zijn, een persoon worden, sesuai dengan kehendak Allah. dat overeen is met die van God. Kita akan menjadi pribadi-pribadi Wij orang-orang worden mensen yang menyukakan hati Allah. die het hart van God behaagt. Kita akan menjadi orang-orang Wij worden mensen yang menjaga perasaan Bapa. die waakt over het hart of de gevoelens van vader. Ada amin, Bapak Is er Ibu? amen, broeders en zusters? Ya. Untuk menjadikan kita manusia seperti yang Allah kehendaki. Om te zijn, om een mens dat God naar zijn wil, Ya Bapak Ibu, broeders en zusters, Tuhan itu nggak melakukan tindakan-tindakan yang spektakuler. Hij zal geen spectaculaire handelingen gaan doen. Ya, dia nggak membuat kita sebagai Superman gitu, saudara. Hij zal niet zoals een Superman zal hij dat gaan handelen. Ya, kita nggak diubah. Hij zal niet in één Mengubah gaan veranderen. orang yang tadi namanya Superman menjadi Superman. Ja, in het Nederlands. Iemand die Apa ya? geen Superman, maar opeens een Superman is geworden. Amin, saudara. Ngerti ya? Begrijpt u het? Iya kan, saudara. Kadang Tuhan memakai En soms gebruikt God ya, keadaan-keadaan, soms situasi-situasi wat situaties yang betreft. justru kita tidak inginkan. Zorgt hij dus dat er situaties zijn waar wij dus niet het willen. Ya. Kenapa Tuhan membuat rancangan-rancangan seperti itu, En saudara? waarom laat God juist wel die dingen handelen of doen? Kenapa Tuhan
membuat suatu rancangan Waarom gaat God dus die plannen maken? untuk menjadikan kita manusia-manusia seperti yang Dia kehendaki. Zodat wij als mensen overeen worden zoals Hij het wil. Ya, dengan kadang-kadang melakukan, ya, kadang-kadang Dia memberikan kadang-kadang situasi-situasi yang sebenarnya kita nggak inginkan. Ja, waar Hij dus zorgt dat er soms dingen zijn waar wij helemaal niet, totaal niet van naar verlangt. Ya, orang sih memang maunya yang nyaman-nyaman ya. Ja, en de mensen willen graag het liefst zo comfortabel mogelijk. Mengikuti Tuhan, percaya Tuhan. Ja, wat betreft God geloven, in God volgen. Kalau bisa nggak usah menderita. En als het nyaman, kan, enak, God volgen zonder, dus in ieder geval comfortabel, dus geen verdriet en al de andere. Bisa masih buat sedikit-sedikit dosa. En als het kan, dat je dan, als je God gaat volgen, als het kan, een beetje zonde gaan, dat je het begaat. Terus nanti mati, harapan juga langsung masuk ke surga. En als het kan, dat als je komt te overlijden, dat je dan hoopt dat je naar de hemel gaat. Iya kan? Itu kan yang biasanya yang kita mau inginkan En ya dat kan is manusia. wat de mens eigenlijk wil of verlangt. Kalau bisa nggak usah menderita lah. Als het kan, hoeft men niet als gelovige te geleiden. Nah kita yang di Belanda khususnya, Wij speciaal hier in Nederland, perjuangannya memang berat di onze sini. strijd Ya is kan? juist heel zwaar. Bangun pagi, 'S Morgens opstaan, mesti beribadah, datang ke gereja, moet je naar de kerk gaan. lagi hangat-hangat, En is het nog lekker warm, tidur, wat betreft onder de deken in bed. lihat di luar En salju, dan kijk je naar buiten en dan zie je dat het nog schimmerig of nog een beetje donker is, sneeuw. becek, gelap. En het is heel erg glad buiten. Iya kan saudara? Toch, broeders en zusters? Perjuangan. Dat is die strijd die we moeten doen. Ya, kita mengikuti Tuhan Yesus, En de Heer Jezus volgen, ya, tantangannya berat saudara. dan is dat is best wel zwaar. Tantangannya berat karena kenapa? Waarom? Karena kita dihadapi dengan kuasa kegelapan. Ya kan? Waarom? Omdat wij dus onder die boze machten of Ya kuasa kegelapan nggak mau boze machten manusia datang ke Tuhan. willen niet Udah dat pasti. de mens naar God gaat. Amin saudara, ya kan? Udah pasti En dat saudara. is zeker, broeders en zusters. Tapi ya ini pilihan. Maar dit is een keuze. Kitanya yang harus Wij melatih diri kita. moeten zelf ons daarin trainen. Dan kalau kita sadar, En als wij bewust daarvan worden, kalau Tuhan mau menjadikan kita manusia yang Dia kehendaki, en als wij willen dat God wil dat wij dus naar zijn verlangen wilt, ya, overeen is dat van Hem. Tuhan sudah mempersiapkan En als God al klaarmaakt, of klaar heeft, rancangan-rancangan, ya kan? de plannen, Rencana-rencana de plannen yang Dia ingin berikan bagi die kita, Hij aan ons wilt geven. ya saudara. Dan ini adalah rancangan, bukan rancangan kecelakaan, En saudara. dit zijn geen plannen van ongelukken, Tapi ini rancangan damai sejahtera. maar dit is juist een geluk. Ya, vrede. Ja, vrede. Rancangan yang penuh dengan harapan. Vol is van hoop. Ya. Tuhan ingin En God Dia verlangt. menggunakan jalan-jalan yang Dia persiapkan bagi kita semua. Hij wil dus die weg dat wij moeten begaan, dat wil Hij dan voor ieder van ons dan klaarmaken. Nah, kalau kita melihat sejarahnya dari orang-orang Israel, En saudara, als wij zien naar het verleden van de Israëlieten, bagaimana umat Israel hoe het volk di Israël dalam perjanjian lama, in het Oude Testament, ya, bangsa Israel ini, en deze volk, het ya, Israëlieten, Allah membawa bangsa ini keluar dari Mesir, God bracht deze volk uit Israël, nee, Egypte. dan Egypte itu adalah En Egypte bayangan, simbol, is een symbool ya, dari dunia, van de wereld. dan Allah En God telah mempersiapkan mereka had hun klaargemaakt, gereed gemaakt ke suatu tanah perjanjian, naar een beloofde land, ke Kanaan, naar Canaan.
Dan sebenarnya perjalanan mereka itu hanya membutuhkan beberapa minggu. En eigenlijk is de weg die God hen naar het beloofde land wil brengen, is eigenlijk maar een paar weken. Ya, nggak begitu jauh. Het is niet zo ver qua afstand. Kira-kira Ongeveer Egypte masuk ke Kanaan, ke ingaan naar het beloofde land. ke tanah perjanjian. Cuma beberapa minggu Het zijn maar een paar weken dalam perjalanan wat betreft de weg memasuki tanah om naar die beloofde land te gaan, yang Tuhan janjikan. die God voor hen had beloofd. Tetapi Tuhan, Maar God, oleh karena keluh kesah mereka, karena mereka mengeluh terus, omdat ze alleen maar zaten mopperen te mereka zeuren ngomel. en ze alleen maar zaten zeuren en mopperen, Sebenarnya tak jauh beda dengan orang Kristen hari ini. Amin, is saudara. eigenlijk, je kan eigenlijk het verschil zien tussen de christen van in deze tijd ook. Ya, sama ngomel terus. Hetzelfde, die alleen maar zitten zeuren en mopperen. Ya, nggak ada yang benar. Niks is goeds. Ya kan? Maunya yang nyaman. Ze wil alleen maar het comfortabele. Ya kalau bisa nggak menderita. En als het kan, als het mogelijk is, niet gaan lijden. Tapi akhirnya perjalanan yang mestinya berminggu-minggu akhirnya menjadi puluhan tahun. Ja, terwijl eigenlijk hoort de weg naar het beloofde land in een korte tijd, in een paar weken. Ja. En het is dus uiteindelijk naar jaren Akhirnya geworden. mereka cuma keliling di situ En terus, het saudara. bleek dus dat zij alleen maar rondliepen, dwaalden. Keliling selama 40 tahun. 40 jaar lang. Ya. Di dalam firman-Nya Tuhan mengatakan, En in het woord van God zegt hij nah ook, ini ada alasannya, saudara. er is een reden ervoor. Ada tujuan yang Tuhan Een doel waarin ingin God berikan kepada bangsa Israel. juist aan het volk Israël wil geven. Ya. Karena Tuhan sendiri udah tahu Want God wist al hati dari orang-orang het Israel. hart van het volk van de Israëlieten. Ya, Tuhan mengenal hati kita ya. God kent ons hart. Tuhan melihat motivasi kita. God ziet onze motivatie. Kenapa kita Waarom wij mengikuti Tuhan? God volgen. Amin, saudara. Is er amen? Ya, jadi kita nggak bisa bersembunyi di hadapan Tuhan. Dus wij kunnen niet ons gaan verschuilen achter God. Ya. Tuhan melihat motivasi dari bangsa Israel. Dus God ziet dus de motivatie van de Israëlieten. Sebenarnya Tuhan bisa aja bilang ke bangsa Israel melalui Musa, ya kan? En God kan tegen het volk zeggen via Mozes. Ya kan? Musa, Mozes, jangan ke jalannya ke kiri. ga niet naar links. Kalau kamu mau cepat ke tanah En perjanjian, als jij snel naar de kortste weg udah jalan aja terus. naar het belofte land, Ya. het belofte land, ga dan maar die Nanti kalau ke kiri richting. kamu, Als je andere kant op nyasar. gaat, dan ga je verdwalen. amin saudara. Amen. Ya, Tuhan bisa aja bilang begitu ya God kan? kan op dat moment gewoon dat zeggen. Tetapi Tuhan Maar God membiarkan mereka. liet hen gewoon gaan. Ya. Nah ini alasan kenapa Tuhan membiarkan mereka, saudara. En de reden is waarom God dit heeft toegelaten. Karena Tuhan percaya, Want God karena Tuhan tahu, gelooft, want God wist. ya, Tuhan membawa mereka cepat-cepat masuk ke tanah perjanjian, masuk ke Kanaan. Als God hen heel snel naar het beloofde land, naar Kanaan had gebracht, Ya, Bapak Ibu Saudara, semua bangsa Israel akan kecewa. dan zal al het volk Israël dus teleurgesteld zijn. Kecewa dan Teleurgesteld kemungkinan en misschien ook mereka zullen zij allemaal komen te overlijden. Ya, Tuhan udah terlebih tahu En God wist al rancangan de plannen yang dia miliki, saudara. die hij zelf heeft bepaald. Ya, kalau bangsa Israel cepat-cepat masuk ke tanah Kanaan, En als het volk Israëls heel snel in het beloofde land mereka akan gaat menduduki en zullen zij dan bezitten, tanah het perjanjian, beloofde land bezitten, mereka akan menghadapi dan zullen zij, ya bangsa Kanaan dan zouden zij ook Kanaan, yang lebih kuat dari mereka. die nog sterker waren dan hen. Ya, ini semua ada di Alkitab, En saudara. alles staat dus in de Bijbel geschreven. Ya, jadi bangsa
Jadi tanah perjanjian Dus itu het beloofde land, yang mereka harus duduki, waarin zij dus moesten gaan weer zitten, yang mereka terima, dat zij Dari ontvangen van God, gekregen van di God. situ sudah ada bangsa. Daar was dus al een volk. Dan bangsa ini, En deze volk, bangsa Kanan ini het volk van Canaan, lebih kuat. die waren juist sterker. Ya, karena mereka itu sudah bertahun-tahun Want zij waren al jaren, het volk waren al jaren, ya menduduki negeri itu, saudara. bewoonden al het gebied. Dan bangsa Israel, En het volk Israël ya sebenarnya belum menjadi negara, belum menjadi bangsa. waren eigenlijk nog niet, behoorden nog niet tot een volk. Ya, belum ada Er tentara, was nog geen leger, ze hadden nog geen belum leger, ada pemimpin-pemimpin. en ze hadden nog geen leiders. Ya. Mereka belum menjadi bangsa yang mandiri, saudara. Zij waren nog geen volk dat zelfstandig waren. Belum menjadi bangsa yang kuat, Waren nog geen volk die sterk waren. yang bisa membangun suatu pasukan, yang membuat leger dan mengatur sistem. Ja, het een volk die was nog niet gereed om een leger te bouwen, om een soort systeem te bouwen. Memimpin logistik, Of een logistiek struktur of een structuur nog niet hadden. dengan baik, dan apalagi untuk berantem atau En berperang laat staan, melawan bangsa Kanan yang sudah mandiri. ja, laat staan, het volk was ook nog niet klaar om zich te kunnen verdedigen en zelfstandig te worden. Amin, Bapak Ibu. Saudara bisa ngikutin saya? Kunt u mij nog volgen? Ya, jadi Tuhan Dus memiliki God had dus gekozen rencana. een plan Kenapa waarom bangsa Israel ini het volk Israël muter-muter 40 alleen maar di 40 padang jaar pasir. in het woestijn bleef lopen, draaien. Jadi alasan Tuhan, Dus de reden van God, ini di mata Tuhan dulu ya dit is saudara ya, als eerst in het oog van God, bahwa 40 tahun di padang gurun 40 jaar in de in de woestijn, ya, itu adalah jalannya Tuhan, dat is de weg, de manier van God, rancangannya Tuhan het plan van God untuk bangsa Israel. voor het volk Israël. Ya, mempersiapkan bangsa Het Israel volk Israël klaarmaken, gereed untuk maken, di mana mereka bisa mewarisi tanah Kanaan. waarin zij dus uiteindelijk het Kanaan kunnen bezitten. Tapi lama Pak Ivan 40 tahun. Maar van 40 jaar, dat is best wel lang. Ya, saudara. Kita udah berapa tahun di sini? 6 tahun. Wij, 5 jaar zijn wij hier al als gemeente. Ya, ya kan saudara. Ya tapi ini rancangannya Tuhan. Maar dit is het plan van God, dat is de manier van God. Saya nggak tahu udah berapa lama saudara menjadi orang Kristen. En ik weet niet hoe lang u al christen bent geworden. Ya, saudara. Tapi kayaknya saya menjadi orang Kristen bukan tambah bahagia, kok tambah susah. Dat ik als christen al heel lang christen ben, Ja. niet dat ik het geluk, maar juist steeds moeilijker heeft. Menjadi orang Kristen En bukannya Kristen zijn- temannya tambah banyak, Het is niet kita jadi sedikit yang suka sama kita. dat de mensen, de groep mensen, vriendenkring juist meer worden. Nee, het wordt juist minder. Saudara bisa ngikuti saya, amin? Kunt u mij nog volgen? Ya. Inilah perjalanan dari bangsa Israel, Dit saudara. is de weg van het volk Israël. Sama juga dengan di mana Tuhan mempersiapkan Yusuf. Zo is het ook met hoe God Jozef had klaargemaakt. Ini bukannya Yusufnya Maria, bukan saudara. Niet de Jozef, we hebben het niet over de Jozef van Maria, Ya, tapi ini Yusufnya maar Jozef salah satu van een van de anaknya si zoon Yakub, van Jacob. ya kan? Yusuf Jozef ini adalah anak bungsunya is de jongste zoon dari suatu keluarga yang Van een memiliki gezin. 12 kakak adik. van 12 die 12 broers hadden. Tuhan juga mempersiapkan En God maakte ook gereed rencana-rencana untuk kehidupan dari Yusuf. voor de plannen van Jozef. Yusuf harus melewati pergumulan-pergumulan En Jozef moest dus die strijd meemaken untuk dijadikan Tuhan
sebagai seorang penyelamat. Zodat God hem kan gebruiken als een redder. Ya, dia dipersiapkan Tuhan untuk menyelamatkan seluruh keluarganya. Hij is door God klaargemaakt om zijn familie te kunnen redden, Dan behouden. juga seluruh bangsa Israel. Maar ook voor het volk Israël. Saudara tahu akhirnya Weet u uiteindelijk kehidupan Nabi Yusuf, het leven van Jozef zelf? dia anak bungsunya Hij is de jongste zoon Yakub van Jacob. yang akhirnya dijual sama Die adik kakak-kakaknya, uiteindelijk verkocht werd door zijn eigen broers. dibuang di sumur, Werd dus in die put gegooid. akhirnya diselamatkan sama orang Mesir, Uiteindelijk werd hij toch wel gered. ya, dijadikan budak, Hij werd een slaaf. tapi akhirnya dia dimasuki penjara. Maar hij werd dus in de gevangenis gezet. Amin, saudara masih tahu Kent u ceritanya? het verhaal? Dan akhirnya En uiteindelijk, karena si Yusuf ini dia memiliki karunia untuk bisa omdat hij een gave had, bisa mengartikan mimpi-mimpi dari Farao, ja, omdat hij Firaun, van God een gave had gekregen om dromen te kunnen dan akhirnya dijadikan minister presiden, uitleggen. En uiteindelijk werd hij minister-president. dijadikan perdana menteri. Hij dan werd dus presiden. minister-president. Ya. Dari orang yang dimasuki sumur Van een persoon dat in de put werd gegooid, jadi minister presiden. werd hij dus uiteindelijk minister-president. Tapi dia harus melewati pergumulan-pergumulan. Maar daarvoor moet hij eerst die strijd gaan doorlopen. Sama juga dengan Daud, Zo saudara. is het ook met David. Ya, seorang gembala domba, Als een herder ya, akhirnya dia menjadi raja Israel yang werd hij een koning van Israël, een sterke koning. bisa mengurusi Hij kon dus zorgen tentang pemerintahan en negara. regeren over het volk. Tapi Tuhan juga membawa Maar ook daarin bracht God hem, David, melewati door lintasan padang gurun, de woestijn heen. ya, penderitaan-penderitaan yang Lijden Daud alami, Dat saudara. David moest gaan meemaken. Ya, bagaimana dia harus berperang melawan Goliat, Hoe hij dus moest gaan strijden, vechten tegen bagaimana dia Goliat. menyelamatkan bangsa Hoe Israel. hij het volk Israël ging behouden. Nah, setiap dari kita, En ieder van ons, Tuhan itu memiliki jalan khusus bagi kita en masing-masing. ieder van ons, God heeft dus een speciale plan of een weg voor ieder van Tuhan ons. memiliki rancangan-rancangan God heeft plannen di dalam setiap kehidupan kita. in onze leven. Yang udah pasti Tuhan mengatakan di sini En het is zeker dat God hier ook zegt. bahwa Dia ingin membawa kita Hij verlangt om ons te brengen kepada kehidupan yang penuh harapan. Bapak naar Ibu. een hoopvolle toekomst. Kehidupan yang penuh harapan Een hoopvolle yang toekomst Tuhan telah janjikan bagi kita. die God aan ieder van ons heeft beloofd. Tuhan memberikan ya rancangan-rancangan damai sejahtera, God heeft dus een plan voor ieder van ons. een vredeplan, bukan membawa Een rancangan yang vredeplan kecelakaan. en Bapak Ibu. geen plan met ongelukken. Ya. Dan sudah pasti En het is zeker, kalau Tuhan mengatakan Dia menjanjikan kita en als God ons heeft beloofd dat Hij zal zorgen memberikan kepada kita hari depan yang penuh harapan, dat wij een hoopvolle toekomst zullen krijgen. yang Tuhan maksud di sini Wat God hiermee bedoelt, kehidupan yang penuh harapan itu een hoopvolle toekomst, sudah pasti bukanlah di bumi ini. is Bapak dus Ibu. niet, zeker niet hier op aarde. Kalau bangsa Israel Maar memang als het volk Israël, orientasi mereka itu masih oriëntatie is nog steeds kepada kehidupan di bumi. hier, het leven hier op aarde. Ya. Orientasi bangsa Israel itu Waar zij op richten, oriënteren, het Hanya- volk Israël, untuk pemenuhan kebutuhan jasmani. is alleen het fysieke behoeftes. Ya kan? Mereka hanya mengharapkan Men hoopte alleen, of hoopt alleen, negeri yang penuh susu madu. hoopt alleen op een land met honing en Ja. melk. Udah nggak usah lagi menjadi budak. En ze hoeven dan niet meer slaven te worden. Itu orientasi mereka. Dat is begitu, waarin saudara. zij zich op richten, oriënteren. Tetapi kalau kita sebagai anak-anak Maar wij Allah, zelf als kinderen van God, ya, Bapak Ibu, broeders en zusters, harapan kita ini onze hoop di
di belakang langit biru. is daarachter de wolken. Harapan kita ini adalah Onze hoop langit baru, bumi. is een nieuwe hemel en nieuwe aarde. Harapan kita ini Onze hoop adalah kekekalan. is die eeuwigheid. Ngerti nggak saudara? Begrijpt u het? Bisa ngerti saya? Kunt u mij nog volgen? Harapan kita, Onze hoop, kita sebagai gereja, wij als kerk, harapan kita onze hoop nanti bersama-sama is dat wij straks dengan samen Bapa di surga. met onze Vader in de hemel, Artinya di Kanaan dat baru. betekent in het nieuwe Kanaan. Bukan Kanaan En niet de yang Kanaan di dunia ini. die hier op aarde is te vinden. Tuhan memiliki jalan, En God heeft een weg, memiliki rancangan heeft een plan atas setiap individu, voor een ieder van ons, atas Bapak dan Ibu, voor u en mij, bagi saya juga, ook voor mijzelf, yang mengantar kita die ons zal brengen sampai ke Yerusalem yang tot in het nieuwe Jeruzalem. memasuki Binnengaan tanah perjanjian in surgawi, het saudara. nieuwe hemel, nieuwe aarde. Cuma sayang sekali banyak orang Maar het is alleen jammer dat vele mensen tidak mempedulikan sama sekali helemaal niet, bahwa ada rancangan-rancangan yang ada pada Allah mengenai kita. ja, het is alleen jammer dat mensen daar niet kijken naar de plannen die God voor een ieder van ons heeft. Dan ini memang harus menjadi En dit moet juist tanggung jawab dari gereja ya Bapak Ibu verantwoordelijkheid zijn van de kerk ya, untuk mengajarkan om te leren, tentang kebenaran. om te geven aan de gemeente wat betreft de waarheid van het woord. Makanya saudara kita harus sadar ya En daarom moeten wij broers en zusters bewust bahwa worden musuh terbesar dat de grootste yang vijand tersembunyi die zich verschuilt bagi anak-anak Allah itu tot kinderen van God adalah kewajaran, kenyamanan hidup. is dat comfortabele, relaxe leven. Kita maunya hidup yang wajar-wajar Wij willen anak-anak gewoon dunia. zo normaal mogelijk leven zoals de mensen in de wereld. Ya nggak salah sih saudara. Dat is niet Ya nggak salah verkeerd. kita Dat is niet verkeerd. We hebben een huis, we hebben een auto. Kita hidupnya ya bolehlah kita boleh Mogen. bisa vakansi, We kunnen naar Ja. vakantie gaan. bisa hidup nyaman We kunnen comfortabel leven. karena kita juga harus menikmati Want we moeten ook gaan genieten. ya kan, kita menikmati apa We yang moeten genieten Tuhan berikan berkat wat bagi kita. God als zegen aan ieder van ons heeft Ya nggak gegeven. mungkin kita jadi orang Kristen Het moet niet zo zijn dat wij als christenen, ya, tapi kita harus minta-minta, en we gaan alleen maar vragen, selalu tekor terus, en altijd maar, ja, dus dat bedelen, en altijd maar tekort zijn in dingen, sakit-sakitan. en elke keer maar ziek zijn. Nanti orang lain, orang yang bukan nggak percaya lihat loh ini kok En dan zullen mensen die niet gelovig zijn, die zullen dan datang denken, ke gereja ja, deze persoon komt naar de kerk, bukan yang jadi berkat dat die persoon geen zegen wordt, ya, tapi jadi batu sandungan. maar juist een steen daar aanstoot. Ya, nggak salah Bapak Het Ibu. is niet verkeerd, nogmaals, broeders en zusters. Tapi kalau kita tujuan hidup kita hanya untuk nyaman, untuk Maar als- wajar seperti anak-anak dunia, itu salah. Ja, maar als wij onze doel alleen maar comfortabel en normaal, zo normaal mogelijk willen zijn zoals de mensen in de Ja. wereld, dat is verkeerd. Kalau kita mau, Als wij willen, kita lihat di gereja-gereja lain zien dan in andere kerken yang hanya memberikan entertainment, die alleen maar kita zo'n mau entertainment punya gereja yang jual entertainment, we willen. itu nggak benar saudara. En we willen ook een kerk zijn dat entertainment is, ja, dat is dan verkeerd. Kita mau menjadi orang-orang yang hidup wajar seperti manusia yang lain. Wij willen een persoon zijn zoals dat normaal is, zoals de mensen in de wereld. Ya, ini yang harus En kita dit is benar-benar dat we waarlijk ya membedakannya saudara. het verschil moeten hebben. Ya. Jangan sampai Het moet niet zo saudara zijn kita ini mengikuti arusan dunia. dat wij dus meegaan met de Walaupun kita wereld. masih tinggal di dunia, Ook al leven wij hier op de wereld, kita bukan lagi menjadi bagian dari. maar wij zijn geen deel van de wereld. Ya.
Nggak boleh kita cuma mengalir. Het mag niet dat wij meestromen. Kan dulu ada apa namanya pengajaran Er was yang vroeger penting een udah ngalir aja lah. Dat men zegt van ja, ga maar gewoon mee. Dia mengalir kemana saudara? Ja, waar wil je dan meegaan met die stroom? Emangnya Bengawan Solo ngalir terus? Ja, is het dat het dan gewoon meegaat met de stroom? Ya, jangan kita mengalir sama We dunia. moeten niet Amin, Bapak Ibu. meegaan met de stroom van de wereld. Tapi kita ada jalan, Maar er is een weg, rancangan een plan yang Tuhan die telah berikan God bagi kita. geeft aan ieder van ons. Dan jalan itu En die weg, harus kita lalui, die saudara. moeten wij dus gaan volgen. Dan kita harus perkarakan juga dengan serius. En dat moeten we ook heel serieus nemen. Apalagi kita sudah memasuki tahun yang baru, En tahun zeker 2025. dat wij in saudara. het nieuwe jaar 2025 binnengaan. Tahun Of 2025, binnen zijn. saudara, 2025 kita harus memiliki komitmen moeten wij een commitment hebben, een bahwa besluit nemen. setiap keputusan yang harus kita ambil, Dat wat we hebben besloten of beslissing hebben kita genomen, harus perkarakan dengan Tuhan. moeten we dat ook bespreken of moet ook overeen zijn met die van God. Apakah itu jalannya Tuhan Of het de weg is van God die wij yang harus volgen, kita jalani? die wij moeten gaan Atau bukan? bewandelen, of is het niet van God? Ada amin, saudara? Is er amen? Ya. Jika kita, Bapak Ibu, Als kita wij, mau broeders en menjadi zusters, anak-anak kinderen van God willen yang zijn menjadi anak kesukaannya Allah, en een geliefde kind van God te zijn, yang nanti akan dimuliakan bersama-sama en dengan dat Tuhan straks dat Yesus. wij samen met de Heer Jezus Saudara, kita harus menapaki moeten wij jalan-jalannya Tuhan de weg van God gaan nemen. atau rancangan-rancangan yang Tuhan telah berikan bagi kita. Of de plannen die God aan ons heeft gegeven. Di dalam Roma pasal yang ke-8, ayo Bapak Ibu kita We gaan baca. lezen uit Romeinen Roma 8. pasalnya ke-8, Romeinen 8. ayatnya ke-28 sampai ayatnya ke-29. Roma pasal yang ke-8 ayat yang ke-28. Roma 8 ayat 28 sampai 29. Saya akan baca bagi saudara. Sebab orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya, supaya ia, yaitu Tuhan Yesus, anaknya itu menjadi yang sulung di antara banyak saudara. Ja, Romeinen 8 vers 28. En wij weten dat voor wie God liefhebben, voor wie volgens zijn voornemen geroepen zijn, alles bijdraagt aan het goede. Tetapi ayat yang sebelumnya, ayat yang ke-28 ya, bisa dikatakan kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Vers 27? After 20. Oh, vers 8. Heb ik net Romeinen gelezen. 8, Ja, heb ik gelezen. vers 28. En wij weten dat we voor wie God lief hebben, voor wie volgens zijn voornemen geroepen zijn, alles bijdraagt aan het Ya, goede. itu saudara. Ya. Jadi Allah Dus God turut bekerja werkt dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia. om alles bijdraagt aan het goede. Tapi kalau di dalam vertaling yang sebenarnya, saudara, En het originele vertaling, terjemahan yang semula, de originele vertaling, ya, di situ nggak ada kata turut. daar staat niet op van Turut itu aslinya meewerken. meewerken. Ya. Di dalam vertaling sebenarnya In de dikatakan originele vertaling, bahwa Allah, staat geschreven dat God bekerja werkt. dalam segala sesuatu mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia. Jadi Iya. Tuhan itu bekerja Dus God werkt bagi orang-orang yang voor hen mengasihi die Dia, hem lief heeft. yaitu mereka Dat zijn zij yang terpanggil, die geroepen zijn apa saudara, Bapak Ibu, sesuai dengan rencana Allah. en het plan van God. Ya, Ja, in het Nederlands staat het anders. sehingga saudara kita ini Zodat wij menjadi seperti anak
sulungnya Zodat wij seperti als de enige geboren zoon, dat is de Heer Jezus. Jadi Tuhan Yesus itu Dus de Heer Jezus anak sulung is de dari enige geboren zoon Bapa. van de Vader. Kita ini En wij saudara-saudara zijn de families dari Tuhan Yesus. van de Heer Jezus. Ada amin sama Is er amen? Tapi bagi orang-orang yang Maar sesuai voor hen ya dengan yang terpanggil sesuai dengan rencana. die geroepen zijn en na zijn plan. Dan Allah memakai segala sesuatu, En hij gebruikt alles. dia memakai segala sarana, Hij gebruikt alle. dia memakai segala cara untuk mengubah kita. Hij gebruikt alle manieren zodat wij daarin kunnen veranderen. Ya, apa yang diubah saudara? Wat wordt veranderd? Karakter kita. Onze karakters. Ada amin Bapak Ibu? Is het? Karakter ini yang diubah sama Onze Tuhan. karakter wordt dus door God veranderd. Bukan wajah kita. Niet onze uiterlijk. Wajah kita ya Onze udah uiterlijk tambah tua ya wordt tambah steeds ouder. kalau yang laki-laki tambah botak, De mannen worden putih, ouder. ya Wit haar. kan? Ya. Bukan tua keladi. Niet oud. Tambah tua, tambah jadi, artinya tambah genit. Wah, jangan. Dus niet ouder en dan van die tralala. Iya, terlalu. Iya kan Bapak Ibu, meskipun Ook al ya, tubuh jasmani kita is ons merosot, lichaam sterft het af, iya kan, tetapi maar manusia batiniah onze innerlijke mens dirubah zal veranderd worden dari hari ke hari elke dag sampai kemuliaan. tot de glorie van God. Di situ yang harus kita Daar is wat pahami. dat wij moeten weten en begrijpen. Iya kan Bapak Ibu, bukan jadi anak Tuhan. En niet dat wij Doa kinderen van Kristen. God, christen zijn. Udah deh kita jadi pamer, ngikutin dunia, En dat wij dus gewoon de wereld gaan volgen. suka-sukanya sendiri. En dat we alleen dat als christen. Salah itu saudara. Ja, dus het is verkeerd als wij als christenen zijn en gewoon zoals wij het willen. Iya kan Bapak Ibu, amin. Walaupun Ook al tubuh jasmani is kita ons merosot, lichaam vergaat. ya, saudara ingat ini. Weet, het lichaam is maar voor tijdelijk. Ya kan? Satu waktu nanti En kita er zal een tijd komen, akan menjadi sakit. dan zullen wij zieker worden. Ya, tapi yang penting Maar het belangrijkste is manusia batinnya kita. onze innerlijke mens. Ya, kita akan menjadi sempurna. Moet volmaakt worden, we worden volmaakt. Ya. Kita memiliki buah-buah roh, En we zijn dan voorzien van geestelijke vruchten. tambah sabar, Steeds geduldiger worden, steeds barmhartiger worden. tambah bisa menguasai diri. En zichzelf kan verloochenen of beheersen. Ya. Tetapi sebelumnya Maar daarvoor ya Tuhan memakai segala gebruikt God cara, sarana, op wat voor manier dan ook, segala sesuatu ya untuk mendatangkan kebaikan bagi kita. ook zo voor het goede van ieder van ons. Mendatangkan kebaikan itu artinya kita ini Dat menjadi betekent sempurna. dat wij volmaakt zullen worden. Seperti Allah membutuhkan cara, sarana untuk mengubah Yusuf. Ja, zoals God een manier nodig heeft om Jozef te kunnen veranderen. Dari tadinya anak bungsu, anak yang manja, Dat hij toen een jongste zoon en ook een verwende zoon was. akhirnya dia menjadi orang yang kuat, menjadi perdana menteri, Uiteindelijk werd hij dus een sterk persoon menjadi minister en presiden. werd hij ook minister-president. Tapi sebelumnya dia harus Maar daarvoor melewati penderitaan. moest hij pergumulan. eerst dat worstelingen, hij moest die dus gaan leiden. Yusuf tidak langsung diubah secara mistik, diubah begitu. Jozef werd niet zomaar veranderd. Niet meteen direct veranderd. Mistik. Niet op een mystieke manier.
tetapi semua secara natural. Maar alles op een natuurlijke manier. Ya, itulah jalan yang Tuhan sediakan bagi kita. En dat is de weg, de manier van God die Hij aan ons wil Jalan yang geven. harus De kita weg jejaki, die wij kita dus jalani. moeten bewandelen. Ya, tidak ada satupun kejadian di dalam hidup kita Er is niks wat in onze leven zal gebeuren. yang tidak ada maksud atau rencana Allah di dalamnya. Waarin God de plannen die God mee bedoeld heeft, niet mee bedoeld heeft. Semua kejadian, Alle gebeurtenissen segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan wat kita, in onze leven gebeurt, itu ada maksud Tuhan untuk mengubah kita. is de bedoeling van God om ons daarin te kunnen veranderen. Ya. Segala pergumulan, masalah, Alle penderitaan problemen, strijd, yang kita lijden hadapi, die wij moeten gaan meemaken, entah itu kekecewaan, of het gaat om teleurstellingen, entah itu bicara tentang kepahitan, of de bitterheid, ya, pengkhianatan, merasa tertolak, niet geaccepteerd te voelen, ervaren. itu adalah nutrisi, Dat is een nutritie, ya, vitamin-vitamin yang Tuhan vitamines berikan bagi die kita, God aan ons heeft gegeven. berkat-berkat anugerah, De zegeningen ya, van genade, supaya saudara zodat wij, kita broeders en ini zusters, bisa meranjak menjadi dewasa. zodat wij dus geestelijk volwassen kunnen worden. Ya kan? Yang dimana di sini dikatakan Waarin hier staat mendatangkan geschreven, kebaikan, het goede, opdat het goede zal ontvangen, ya, mendatangkan kebaikan, Het membawa goede. kita menjadi dewasa. zodat wij alles bijdragen aan het goede, zodat we volwassen worden. Tapi ini hanya khusus Maar dit is alleen speciaal orang-orang yang voor hen mengasihi Dia. die Hem lief heeft. Ya, mereka yang terpanggil sesuai dengan rencananya. Zij die geroepen zijn naar Gods plan. Oleh sebab itu, ayo saudara. En daarom, broeders en zusters, Seperti ayat 29 mengatakan, zoals net staat agar geschreven, kita ini menjadi seperti anak sulungnya, zodat wij als zijn eerste geboren zoon zal zijn, menjadi seperti Tuhan Yesus. zoals de Heer Jezus zal zijn. Amin, Bapak Ibu. Yang dimana sampai akhir hayat, sampai akhir hidup Tot Tuhan Yesus, het einde van de Heer, zoals het einde van de Heer Jezus. Dia taat, Hij was trouw, bahkan mati di atas, gehoorzaam, ya, mati di atas kayu salib, stierf aan het kruis. tetap taat, Hij bleef gehoorzaam melakukan kehendak Bapa. en de wil van zijn vader te doen. Dan kita sebentar akan mengambil bagian dalam ijab. En straks zullen wij deelnemen aan de avondmaal, broeders en Dan zusters. ini juga, ya, bukti En dit is ook het bewijs dari kasih van de liefde ketaatan Tuhan Yesus en de gehoorzaamheid van de Heer atas Jezus. rancangan panggilan dari Bapaknya. Ja, van de plannen en de roeping van de hemelse, van de Vader in de hemel. Ya. Tuhan Yesus De Heer Jezus, nggak ada satu kata yang keluar dari mulutnya. er was geen enkele woord dat uit zijn mond kwam. Sewaktu dia harus menanggung, Toen hij moest dragen, ya, menanggung kayu salib, het menanggung kruis moest dragen hukuman mati. en de vonnis van de dood moest ontvangen, Ya, Bapak Ibu, broeders en zusters. begitu juga kita. Zo is het ook met ons. Ya, kita saat ini, hari ini, Wij nu, vandaag, ya, kita harus juga menapaki jalannya Tuhan Yesus, wij moeten ook de weg van de Heer Jezus laten zien. ya, agar saudara apa yang Tuhan janjikan, Dat wat God heeft beloofd, ya, di dalam kehidupan kita in onze memasuki leven, tahun yang baru ini, ingaan in het nieuwe jaar, ya, di dalam tahun 2025 in het ini, jaar 2025. ya, agar apa yang Tuhan sudah rencanakan di dalam kehidupan kita, Wat God die plan heeft gemaakt voor ieder van membawa ons. kita ke hari depan yang penuh harapan, Dat Hij zal geven een toekomst met hoopvolle toekomst. ya, memberikan kita rancangan damai sejahtera bukan En kecelakaan. vrede en geen geluk en geen ongeluk. Dan puji Tuhan, En prijs God, broeders ya, en gereja zusters. kita juga, Onze kerk, de gemeente, ya, kita memiliki pilar-pilar, wij hebben ook pilaren ya,
yang membawa kita juga die ons brengt. masuk di dalam rancangan Tuhan. Die brengt ons ook in het plan van God. Dan pilar kita yang pertama, En ons eerste pilaar is ya, pilar dari gereja kita, van de gemeente, de pilaar van de gemeente kita harus is hidup tidak bercacat celah. dat we onbevlekt moeten leven. Ada amin saudara? Hidup, Amen. ya, Leven hidup untuk di dalam kekudusan dari Tuhan. in het heilige leven van God. Artinya saudara, Dat betekent kita tidak mau menjadi orang-orang yang hidup wajar seperti dunia. dat wij niet als mens willen leven, niet normaal willen leven zoals de mensen in de wereld. Menjaga kekudusan. Waken over onze heiliging. Ya, coba untuk tidak ada cacat celah di dalam kehidupan kita. Proberen omdat er geen, dat we onbevlekt leven. Ya, yang kedua, En saudara, het tweede pilaar is kita coba untuk mempersembahkan segalanya untuk kepentingan Tuhan. dat wij dus alles alleen maar wat in belang is van God, wat belangrijk Semua is. untuk kemuliaan Tuhan. Alles voor de glorie van God. Ya, seperti Alkitab mengatakan, Zoals de Bijbel ook zegt. apapun yang kita makan minum semua itu kita lakukan Wat untuk we, ook, kemuliaan Tuhan. Amin. wat we ook eten en drinken is alleen de glorie van God. Semua kita lakukan untuk kemuliaan Tuhan. Alles wat wij doen is alleen voor de glorie van God. Berarti kita juga harus mempertanggungjawabkan, Dat betekent dat we dan ook die verantwoordelijkheid hebben. mempertanggungjawabkan Verantwoordelijkheid, segala sesuatu untuk Tuhan. in alles alleen voor God. Artinya jaga kesehatan. Dat betekent dat wij moeten waken over onze gezondheid. Ya, saudara, Bapak Ibu, Broeders en zusters, Tuhan dimuliakan sama orang-orang yang God wordt verheerlijkt masih segar-segar door bugar. hen die nog fris zijn. Ya, kita kalau udah mau sakit-sakit kita baru datang Het ke Tuhan. moet niet zo zijn dat wanneer wij al ziek zijn of ziekelijk zijn, dat we dan naar Justru God komen. kita ini yang masih Het sehat, moet juist ayo wij die gezond zijn, nog gezond zijn, melayani Tuhan. God dienen. Ya kan? Ambil bagian di dalam pelayanan Deel Tuhan. aan de bediening van God. Kita persembahkan segala yang kita miliki. En dat wij dingen, wat we hebben, dat ook aan God geven. Dan yang ketiga, En de saudara, derde pilar pilaar, kita, onze pilaar, pilar dari gereja kita, de pilaar van de gemeente. ya, yaitu En dat is harapan kita ini onze hoop, di langit baru, bumi yang is in baru. het nieuwe hemel en nieuwe aarde. Akhirnya di dalam kekekalan Dat- bersama-sama dengan Tuhan. Dat betekent samen met God in de eeuwigheid. Dan itulah harapan kita. En dat is onze hoop. Amin. Amin. Haleluya. Saudara, Bapak Ibu, mari kita Broeders en zusters, persiapkan hati laten we onze hart klaarmaken untuk mengambil bagian di dalam perjamuan kudus. om deel te nemen aan de avondmaal. Saya undang Melissa. Ik nodig Melissa uit en Andrea. Dan saudara boleh tetap duduk. U mag blijven zitten Nanti op uw broeder plaats. Des En dan zal akan broeder Dave membagi-bagikan roti dan anggur. de brood en de wijn aan u Dan geven. setelah itu saudara boleh berdiri. En dan mag u daarna, als u het heeft ontvangen, mag u gaan staan. Bapak, kami mengucap syukur, terima kasih Vader, wij danken u atas firman-Mu yang sudah kami dengar. voor het woord dat wij mogen horen. Terima kasih Bapak, Dank u wel, Vader, Engkau telah memberikan suatu pesanan ilahi dat u, Heer, het goddelijke woord heeft bagi gegeven setiap dari kami, voor een ieder van ons. khususnya di dalam memasuki tahun yang baru En ini. speciaal voor het nieuwe jaar. Engkau telah merancangkan jalan, U heeft een plan, een weg. Engkau telah memberikan rencana bagi kehidupan kami. U heeft een plan voor ieder van ons. Kami mengucap syukur En wij danken u bahwa rancangan-Mu dat uw plan, membawa damai sejahtera, dat brengt, Heer, vrede, Heer. membawa harapan En hoop yang penuh dat vol is kemuliaan. van uw glorie. Dan berikan setiap dari kami pagi hari ini, En dat u ons voorziet van ieder van ons, Heer. sehingga kami juga layak Opdat wij waardig memasuki memiliki jalan menuju bakti yang sama seperti Tuhan kami te Yesus. mogen binnengaan, Heer, de weg die
merendahkan diri saat ini di hadapan Tuhan. Met onze nederigheid tot God komen. Dan kita serahkan setiap kehidupan kita di dalam tangan. En in zijn handen onze leven te geven. Bapak, kami mengucap syukur, terima kasih Vader, wij danken u atas setiap pengorbanan dari Tuhan kami. voor het offer van onze God. Terima kasih atas setiap karya penebusan dari Tuhan Yesus. Dank u wel voor het offer aan het kruis van de Heer Jezus. Terima kasih atas darah yang telah tercurah Dank u wel voor het bloed dat is gegeven. dan tubuh yang terpecah-pecah bagi kami. En het lichaam dat is gebroken voor een ieder van ons. Engkau telah mati U was gestorven menghapus dosa-dosa kami. en onze zonde daarin heeft weggespoeld. Engkau mati menderita Gestorven, u heeft moeten demi lijden mengangkat segala kutuk sakit penyakit. om voor al onze vloek en de ziektes op te nemen. Kami mengucap syukur, terima En kasih wij danken u daarvoor. atas setiap karya Voor het werk penebusan dari Tuhan van de Yesus. Heer Jezus Christus. Dan inilah setiap anak-anakmu ya Tuhan. En dit zijn uw kinderen, Heer. Kami datang mengambil bagian di dalam perjamuan kudus. Wij komen, Heer, en nemen deel aan, Heer, van het Kami avondmaal. serahkan, mendedikasikan setiap kehidupan kami di dalam tangan. En in uw handen, Heer, leggen wij onze leven. Dan biarlah di tahun yang baru ini ya Tuhan, Opdat, Heer, in het nieuwe jaar kami memasuki tahun bersama-sama dengan Tuhan kami Yesus Kristus. dat wij mogen binnengaan in het nieuwe jaar samen met ons Heer Jezus Kami Christus. memperingati akan penderitaan dan kematian dari Tuhan kami En dat wij mogen aan herinnerd worden aan het lijden en het sterven. pagi hari ini dengan mengambil bagian di dalam perjamuan. Voor deze dag, Heer, dat wij daarin deel mogen nemen aan de avondmaal. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Firman Tuhan mengatakan Bapak Ibu, sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti, dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya, memecah-pecahkan dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu, berbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Het woord van God zegt, want wat ik heb ontvangen en aan u heb doorgegeven, gaat terug op de Heer zelf. In de nacht waarin de Heer Jezus werd uitgeleverd, nam hij een brood, sprak het dankgebed uit, brak het brood en zei, dit is mijn lichaam voor jullie. Doe dit telkens opnieuw, om mij te gedenken. Mari Bapak Ibu kita angkat roti di tangan kanan atas kita. Laten wij het brood nemen aan onze rechterhand. Roti yang menjadi lambang dari tubuh Het Kristus brood dat symboliseert het lichaam van yang Jezus. telah dipecah-pecahkan bagi saudara dan saya. Is gebroken voor u en mij. Dan kami mengucap syukur, terima kasih En wij danken u untuk setiap penderitaan voor het kematian dari lijden, Tuhan Yesus het Kristus. sterven van de Heer Jezus. Terima kasih Bapak atas pengorbanan dari Tuhan Yesus, Dank u wel, Vader, voor het offer van de Heer Jezus. atas tubuh yang telah dipecah-pecah. Voor het lichaam dat was Dan gebroken. kami percaya En Tuhan, wij geloven, Heer, jikalau kami memakan roti yang menjadi lambang dari tubuhmu, dat wanneer wij het brood nemen dat symboliseert uw lichaam, kami akan memperoleh kesembuhan dan ilahi. zullen wij het goddelijke genezing ontvangen. Kami akan dilepaskan dari setiap kutuk, En verlos en bevrijd zijn van elke vloek. dan kami akan memperoleh hidup yang En kekal. een eeuwige leven zullen ontvangen. Dan inilah roti yang melambangkan dari tubuh En dit is Kristus. het brood dat symboliseert het lichaam van Jezus. Mari Bapak Ibu Laten wij, broeders en kita zusters, makan het eten di dalam nama Yesus. in de naam van de Heer Jezus. Demikian juga yang mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. Perbuatlah ini kamu makan meminumnya menjadi peringatan akan aku. Zo nam hij na de maaltijd ook de beker en hij zei, deze beker is het nieuw verbond dat door mij moet gesloten worden. Doe dit telkens als jullie hieruit drinken om mij te gedenken.
Mari Bapak Ibu kita angkat anggur di tangan kanan kita. Laten wij de beker nemen aan onze rechterhand. Anggur yang menjadi lambang dari darah Kristus. Het wijn dat symboliseert het bloed van Yang Jezus. dimana Dia telah curahkan bagi saudara dan Dat saya. Hij aan u en mij hebben gegeven. Kami ucap syukur terima kasih En wij danken u atas setiap penderitaan Tuhan kami voor het lijden van onze God. di Golgota. Aan Golgotha. Terima kasih Dank u wel atas kasih anugerah, voor uw liefde en uw genade. atas setiap penderitaan yang Tuhan Yesus lakukan bagi, Lijden dat de Heer Jezus voor ons had moeten doen. atas darah yang telah tercurah. Door het bloed dat is gestroomd. Dan kami percaya En wij geloven, Heer, jika kami minum anggur yang menjadi lambang dari darah-Mu ini, dat wanneer wij het wijn nemen, dat symboliseert het bloed van Jezus. darah yang telah dikorbankan oleh Tuhan Yesus, Het bloed dat is geofferd door de Heer Jezus. penuh dengan pengampunan. Vol is van vergeving. Darah perjanjian Het belofte bloed yang ditumpahkan oleh Tuhan kami dat Yesus door Kristus, de Heer Jezus Christus gegeven. penuh kuasa kehidupan, Vol is van het macht van het leven. sehingga alam maut tidak dapat menguasai Dat umat. zelfs de dood niet kan heersen over uw volk. Dan inilah anggur yang menjadi lambang dari darah En dit is de Kristus. wijn dat symboliseert het bloed van Jezus. Mari kita minum Laten wij het gaan di drinken dalam nama Tuhan in Yesus. de naam van de Heer Jezus. Mari kita mengucap syukur. Laten wij de Heer danken. Kami mengucap syukur, terima kasih. Glory bagi-Mu ya Tuhan. Glory haleluya. Haleluya, haleluya. Terima kasih ya Tuhan. Haleluya, haleluya. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih. Kami mengucap syukur Bapa Wij danken u, Vader, atas anugerah voor kasih uw genade en uw liefde. dan biar setiap zaman kudus kami pagi hari En Heer, dat de avondmaal, Heer, membawa kami untuk hidup lebih sadar opdat wij steeds bewuster mogen worden. dan mengetahui Maar ook weten bahwa Engkau tetap selalu menyertai kami, dat u elke keer voortdurend over ons zal laten. mengasihi kami. Onze liefhebben. Engkau yang selalu menyertai akan setiap jalan-jalan kami. U die altijd over onze pad weg weer gaat waken. Dan kami ajar kami untuk tetap mengharapkan akan Engkau ya Tuhan. En leer ons, Heer, om juist u daarin Karena steeds te houden. tahta-Mu tetap abadi bersama-sama. Samen, Heer, met u, Vader. Dan inilah setiap kehidupan kami ya Tuhan. En dit is ons leven. Anak-anakmu Uw kinderen. di tahun 2025 ini, In het jaar 2025. sehingga kami tetap Bapa menyadari akan kuasa-Mu. Opdat we bewuster worden, Heer, van uw macht. Van Tetap uw kracht. sama, Engkau tidak akan Dat pernah het berubah. niet veranderd is, Heer. Terima kasih Pak. Dan saat ini kami ingin mengangkat tangan ke surga En wij richten onze handen naar de hemel. untuk menerima berkat dari Bapa di Om surga. te ontvangen de zegen van de Vader Dan in de hemel. terimalah berkat, pulanglah dengan damai sejahtera. Ontvang de zegen en ga heen met vrede. Kasih karunia dari Tuhan Yesus En de liefde en genade van de Heer dan Jezus. persekutuan bersama-sama dengan Roh Maar ook Kudus gemeenschap met de Heilige boleh Geest. menyertai Dat saudara zal over ons omvergen. mulai hari ini Vanaf vandaag sampai selama-lamanya. tot in eeuwigheid. Di dalam nama Tuhan In de Yesus naam van de Heer Jezus semua kita katakan zeggen wij